Хакас хазна университедінде оол-хыстарны ӱгренерге алар чӧрім пасталбасты. Пастағы кӱнде кӧңнін искірерге 117 кізі кил парған. Ирткен чылларның хыринда илееде кӧп. Ол ӧӧнінде колледж, училищелер ӱгренҷілері. Че школа тоосчатхан оол-хыстар холға аттестат алғалахтар, аннаңар университеттің ӧӧн туразында улуғ хайыныс чоғыл. Приёмный комиссия тоғынҷылары сағам маңнығ одырчалар. ХГУ-да пӱӱл тикке ӱгренҷең 1619 орын кӧріл парған. Ол санда хакас кафедразына андағ 20 орын пирілче. Музыка, физкультура паза хакас тілі пӧліктерінзер пічіктер 7 июльға ла читіре алылчалар. Анзы университет істіндегі экзаменнернең палғалыстығ. Хакас олғаннар чон оңдайынаң киректі соона салдырып, орайлат салчалар, маңзыранарға кирек. Тігі чыл пістің полған ікі, ниме, группаға набор, ол пастағы ла класстарға, паза хакас тіліне, паза литературазына ікі профиль хоостыра, 24 орын полған, паза 25 орын полған пістің хакас тілі, паза литература, паза историяға кірерге. Пӱӱл тізең пістің, ниме, пір ле группа алылча, ол хакас тілі, паза литература, паза история. Ӱгренерге алар чӧрімнің пастағы кӱнінде колледж соонаң пір хыс хакас кафедразынзар сын пічіктерін ағыл салған. Пӱӱн хыдат хыс Маша Ли филология институдынзар кірер кӧңнін искірген. Ол пір чыл ХГУ-да орыс тілін ӱгренген. Амды орыс тілі паза литература ӱгретчізіне ахча тӧлеп ӱгренер. Пасха хан чиріндегі оол-хыстарға андағ ла оңдай кӧріл парған. Хакас кафедразынзар даа бюджет орны халбаза, чииттерні тӧлігліг ӱгредіге алчалар. Пір чыл сыдас парыбысса, оларға пос парған орыннарзар кіріп аларға чарир. Сағам пирілген орыннарны толдырып алар пӧгін турча. Аның ӱчӱн тоғыс чыл тооза апарылған. ХГУ-ның ректоры Алтай, Пии паза Асхыс аймахтарынаң ӧнетін чӧптезіг ит салған. Піс позыбыстың саринаң, ӧӧнінде, пістің ӧӧн школаларҷа ӱгретчілер чӧргеннер, ниме, пістің, ниме, чахсы сариларыбыстаңар чоохтап, чииттерні кӧӧктіріп, андағ тоғыс апарғаннар, аннаңар вот пістің чылдың мындағ ӧнетін пістің абитуриенттердің базазы тимнел парча азынада, анаң піс оларнаң хада приём тузында тоғынчабыс. Азынада тимнелген списокта сағам 30 кізі. Хакас кафедразы оларны паза хакас тілі ӱгретчізі полар сағыстығ пасха даа чииттерні читікпин сахтапча.